Dawtmi u le nau, nu le pa hna, dam in nan um cio maw? Lengcung tlang YouTube China in kunem kan tlai ṭhan cang hna. Bawipa thawng in September ni hlei kha kan phan. Khrih ah unau nan dam lai ti zumhnak ka nei. Thawngpang hi kan ti sualmi zong um lai, kan palhnak zong um te um lai. Cucaah nan ka ngaithiamnak lai vun chim ta ka duh. Nizan thawng ka chimnak zong ah khan ka palhmi te a um. Cucaah mah kha vun remh ṭhan kaa tim rih lo. A ruang cu ka palh lai ka ti ruangah Thantlang i CDF le CNA le Kawl ralkap kahdohnak khan an le cathang cathanh kha an van chuah rih lomi ka hmu rih lo caah tutiang hi ka dai rih ko mi si ve. Cucaah ka thawngpang ma ka van ti sualmi te ah khan ngaithiam na kan hal nan ka ngaithiam nak lai ngaithiam kan hal sa hna. Cun hna a pumi cu CDF lei cu minung pakhat cu fiang te ka thei ko lai minung zei te dah an si ti kha ka theih lo caah hika hmun in fiang te tu ah a hnu ah an ni le thawngpang an tuahmi te kha vun hngal vun hngah ta in cuticun thawngpang kha fiang deuh in vun chim khawh kaa zuam lai ti kha a hmasa bik ah vun nawl ta ka duh. Ka YouTube kha subscribe a tuah rih lomi nan um si ahcun u le nau hna, kan YouTube kha zeikhawm siah subscribe te kha rak kan tuahpiak law bell te zong kha rak kan tumpiak chih ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. Cun like te zong kha like kha a zici tukmi si caah u le nau hna like te zong kha rak ka pe piak cio u ti kha vun chim ka duh i atu hi Facebook YouTube nih a zomi cu like te kha si. Like le subscribe hi a kan zohpiak mi si caah u le nau hna zeikhom si ah like kupi aa tuahmi te kha kudong i ra hme ko i mah bantuk te kha zangfa tein nan ka tuahpiak hna lai. Hika hmun in nawl kan duh hna. Cun a ka zohmi nan tam ngai. Pathian a ṭha, Bawipa a ṭha. Lengcung tlang nan dirkamh, a ka dirkamtu ka Chin miphun nan dihlak cung kaa lawm tuk ti kha hika hmun in vun chim ta ka duh. A si ahcun ramchung buainak a si ruangah khan ramchung lei tu hi thawngpang lei kha kan vun cut ta ko lai. September ni 11 tiang thawng kan theih khawhmi ka van chim hna lai. Nizan ah thawng kan theimi September ni thla ah khan Hakha sakhan in palek minung paruk cu CDM an tuah tiin thawng kan theih. Mah ka ralbawi pakhat tel in CDM an lut cang ee ti kha thawng kan van theimi si. Mah kha mah ah khan CDM a tuahmi hna hi Pu Tek Tek Kung le cun Pu Bawi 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 Thong le Lom Cung Hmung le Ti Hah le Chia Hmung le Cung Thong Ceu hna an si ti kha September ni hra ah khan CDM an tuah ti kha thawng kan theih. Cun Nizan zong ah khan mah hi September ni 11 a si. Cun September ni hlei September ni hra zong ah khan minung pathum zong nih CDM an ra tuah ve ti kha Chin ramkulh Hakha khuachung in thawng kan theimi si. Cucaah u le nau hna, atu cu aho paohpaoh nih khan atu cu Kawl ralkap cung in ahohmanh rian an ṭuan duh ti lo. Cucaah atu hi Chin ramkulh ah hin palik a ṭuanmi CDM an lutmi an tam tuk caah palik an um ti lo. Cu he ralkap zong an um ti lo, an tlawm cang. Cucaah atu hi rak palik hi minung 300 reng lo. Minung 300 reng lo hi atu hi CDM a tuahmi an tam ruangah Chinram ah Kawl ralkap nih chiahṭham aa tin. Cu pehtlai in chiahṭham aa timi ah cathanh an van chuahmi ah khan. Kan hmuhmi cu zeidah cang an ti si ahcun ralkap ralbawi CDM an tuah dih hnu ah palik hna zong atu hi an kawhmi hna si i mah ka palik voikhat meithal a pua lomi cu Chin ramkulh hi a biatak tein Mindat, Kanpalet, Paletwa, Hakha, Thantlang kahdohnak a fak cennak si. Hika hmun i Kawl ralkap nih an ni thazaang in tim ti loin an ni kut in rul kha i tlaih i tim loin mi kut in rul tlaih an i tim caah palik tam taktak atu hi Chin ramkulh a kal ding ah timhlamhnak an nei i atu August thla hramthawk bak ahcun zapi tein an umhmun an chianak pha cio ding kha ralhrang nih khan order a chuah i atu hi Chin ramkulh ah phan ding hi cu an ṭi tuk ti si. Voi ka man kumpi kum kum hra kum 20 leng lo palik rianṭuan i meithal voi kha man a puah bak lomi zeidah a lawh ti hmanh thei lomi Chin ramkulh ah van chiah cu va thi law ti he kha lo ko ee ti kha palik lei nih an chim i atu hi a zammi le CDM a tuahmi an tam taktak. Palik 300 hlei chungah hin ralhrang lei hi Laitlang lei kuat ding ah hin a ṭih in an ṭih tuk caah atu hi a zammi zong an tam tuk ee ti kha thawng kan theih. Cun a pahnihnak ah Thantlang Thantlang khua ah khan zeidah cang kan ti si ahcun Thantlang hi hi bantuk i zahan i thil a cangmi ruangah khan Thantlang khuami ralzam a tam tuk an kal cang. Ralzam a ummi an um cang. Thantlang khuachung hi minung an um theng ti lo ti kha ti tluk in thawng kan theih. Cucaah zeikhawm si ah mahka hi an timi cu Thantlang ralzam bawmh a duhmi nih nan um sual si ahcun TA, TPA sinah funchon khawh in pehtlaih khawh a si ti kha bawmh a duhmi nih Thantlang khuami bawmh a duhmi nih pehtlaih khawh an si ti kha an van lanter. Mah an van lantermi an telephone number cu hitihin si. 0942 39 35703. Voikhat ka chim ṭhan lai. Pehtlaih a duhmi nih 09423935 mah ka ah khan Thantlang ralzam bawmh a duhmi nih mah ka kha pehtlaihnak rak kan tuah u law mah ka khan bawmh khawh a si ti kha ramchung si zongah ramleng a si zongah Thantlang hi atu hi inn hmanh an um ngam ti lo. Inn le inn le lo kha chuahtak in ram ramlak siseh Mizoram ah siseh a zammi an tam tuk caah ei lo ding lo i a ummi an tam tuk caah harsa ngai in an um. Cucaah atu hi hi bantuk in bawmhchannak phu an van dir i P TPA timi sin ah khan ramdang a ummi nan si zongah khoika hmun ummi si zongah telephone zong kha chawn u law pehtlaihnak tuah u law bawmchan hran ko u ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. A ruang cu atu hnu cun ni kha nu ni khat can kha nu can khat hi kahdohnak hi a zual chim lengmang lai i a ṭum lei cu si lo i a kai lei deuh kha pan lengmang lai caah u le nau hna nan kur sam cio ko u. Thantlang hi an harsa, zei kan ti lai, Thantlang lawng si lo i Thantlang peng cheukhat zong Lungler zong kha atu hi khua an zam ti zong ka thong kan theih i bal hman hman lo a si kha fiang tein kan thei rih lo caah cheukhat khua zong um man lo i a zammi zong an um pah leng ti kha minung pakhat sin thong kan theih i mah ka biafiang a si le si lo ka vun hleh ta in biafiang a si hnu ah vun than thong than te vun thanh ṭhan kha kaa zuam lai. Cucaah u le nau hna, zeikhom siah mah T TPA timi sin ah hin zeikhom siah bawmnak pe hram usih. Thantlang dirhmun hi a ṭha lo, harsa an tong. Cucaah voikhat in a donghnak telephone number ka vun chim ṭhan lai. 094 23 9 2 and 93 5703. Voikhat 094 239 35703 o maka khan zeikhawm a siah unau hna ramchung ummi nan siah ramleng le ummi nan siah bawm i zuam hram usih ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. A pathumnak ah zeidah cang ti si ahcun pathumnak ka chim dingmi hi tihin si. Kawl ralkap nih NUG nih September thla kan hnu kum ah khan COVID-19 Kawlram cu biatak te i a kan nen lio ah khan mah ah khan rian zong ṭha te ṭuan khawh a si lo, ei le ding le an har. Zunguan ṭha zong rian an ṭuan kho ti lo. Zung rian ṭuantu kha cuticun Kawlram cu harnak tampi kan tong. Cucaah NLD cozah nih a hruai lio a si i NLD cozah nih dawtnak he thlahnih thlahnih an thlahlawh te kha an cuai hna. An cuai hna i mah hi duhsa tein an cham lai. Duhsa tein an cham lai i nan ve lo lai ti kha a cozah nih khan NLD cozah nih khan zung rian ṭuantu vialte kha thlahlawh kha thlahnih caah khan a chuah hna. Atu ka NUG nih atu ram a buai hnu ah nizan ti ni ah NUG nih mah thlahlawh vialte kha laksawng pek ah siseh Kawlram cu kan har tuk. Covid nih mah ti a voi thum voi lu nak tiang a kan nenh. Cucaah kan har tuk caah laksawng ah siseh ahohmah nih nan cham lai lo ti kha a ti. Cu pehtlai i nizan ah khan Hakha ah khan an pu le nih CDM a tuah lomi kha ralhrang nih hitihin ti cang. August thla chungah CDM a tuahmi vialte nih a ran khawh chung in NLD nih phaisa an cuaimi hna thla hnih kha a ram khawh chung in August thla chungah nan cham dih lai ti kha ralhrang nih a ti hna ti kha thawng an theih. Cucaah atu hi CDM a tuah lomi tu cu zum rian a ṭuanmi tu cu thlakhat ah tlawm te i nan cham lai. A tampi cu nan cham lai lo, a tlawm te in nan cham lai ti kha ralhrang nih khan hiti hin a van tlek khon hna ee ti ka thawng kan thei i khuami le nih khan lung atu lungrethe van sang in kan um ko ee ti kha an chim. Cucaah AUG nih laksawng ah kan i pek hna an timi cu cham hau lo kan caw zong a si lo ti kha hika hmun i chim ta ka duh. Cun mah ka hi hmanthla zong ka langhter kho lo a ruang cu hmanthla kha YouTube lei nih khan an duh lo ruangah langhter kha kai tim ko nain an duh lo ruangah ruazia tu rak kan thiam mu ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. Zeidah cang kan ti si ahcun nizan nizan ah khan nizan Kalaymyo ah thil a cangmi kha ni September ni riat ah thil a cangmi kha atu hi a vun phuan chuah. Mah Kalaymyo thlanglei ummi Chianta Chianta khua ah khan khuami inn pahleihnih cu PDF an umnak hmun a si tiin ralhrang nih an va lut hnawh hna i mei in an khangh ti kha thawng an theih. Inn 12 ka mei an khangh i mah ah khan chun ah khan chun zingka te an ra i zingka te ah hin chun ah khi inn panga an khangh ti si Kawl ralkap nih hin. Cun chun mah ka mah ka umhmun an khor i an um i zan ah khan inn pasarih kha an kham rih ti kha thawng an theih. A zapi te inn 12 hi nizan thla ni riat khan mei inn an khang e ralhrang nih thawng an theih. Mah ka khan Baptist Pastor Sui Ling inn kha an va lut hnawh i khangh ding le hrawh ding ah khan an van lut hnawh i mah ka ah khan holh a tlamtling lomi holh ṭha ṭhi te a thiam lomi a holh kho lomi a hna a chemi mah nih khan khamh hna ti kha thawng kan theih. Hihi mah thil a cangmi hi Kawl ralkap nih zingka an ra tikah khuami vialte ramlang an zam dih. Ngakchia le tar a kal kho lomi lawng inn ah an tan ta hna. Cuticun Kawl ralkap nih mah ti inn a duhmi a si ti ah khan mah kum tlamtling lo pum tlamtling lomi pa te nih cun Pastor Sui Ling inn cu a ven i Kawl ralkap kha ti hlah u, hihi cu pastor inn si, zeihmanh sualnak ngei lomi si ti tiang zong kha a van ti i Kawl ralkap nih khan ma a pung a tlamtling lomi cu ṭhat lo lak an ve, an hmai zong a phim dih, thi zong a chuak dih, a bau dih. Citluk cun Kawl ralkap nih khan an tuah e ti kha thawng kan theih. Cucaah Kawl ralhrang hi an tuahsernak hi nikhanu nikha chia an tla chin lengmang, nikhanu nikha an chia an tla chin lengmang ti kha hika hmun in chim ta ka duh. Cu he cu pehtlai in zeidah cang rih kan ti si ahcun nizan ah kan ko ah thil a cangmi kha vun chim ta ka duh. Nizan ah kan ko peng kan ko peng ah nan kha khua cu Kawl ralkap nih an va lu hnawh hna i an inn a zapi te nawn in inn hi mei in an khangh ti kha thawng kan theih. Hihi thil a cangmi hi a ruang hi zeidah cang kan ti si ahcun zingka kan September ni September ni hra zingka ah khan kan ko PD nam kan ko i PDF le CNA nih kha i bawm in Kawl ralkap kha an do hna. Zingka te bak Kawl ralkap an do hna i mah ka ah khan Kawl ralkap le ka minung pahlei nga bak an thah hna ti kha an thi ti kha thawng an theih. Mah mah ah khan mah kahdohnak kha zeimawzat an i kap khawh khin khuachung an lut ralkap kha khuachung an lut i mah khuami vialte kha ramlak ah an zam dih. Mah ramlak ah an zam dih ka ah khan innchung an lut. An duhmi paohpaoh thil an lak, an ei. An duhmi paohpaoh kha an lung kha fak i PDF le CNA kha an tei hna lo caah an lung a fak i zeiti awk hngal loin mah ti khi inn ah an duhmi paoh kha an lak caah inn bak inn 30nak in a tam deuh kha mei in an khangh piak hna ti kha thawng an theih. Cucaah u le nau hna, thla fapi cam usih. Ralhrang hi nikhat hnu nikhat, chan khat hnu chan khat an tuahsernak a ṭha lo, an sung. An sung deuhdeuh, an hrang deuhdeuh, an sung deuhdeuh, an hrang deuhdeuh. A ruang cu teinak kan hmuh deng, teinak hmuh deng hna sehla an hrang lai lo. An sung deuhdeuh, an paw a ṭam, ei ding lei cu pu an i tuahmi hna, an i chanmi hna KIA siseh, KNU siseh, a dang hriamtlai phu PDF siseh, facang a phormi motor vialte zong lam in an khan thluahmah. Cuticun Kawl ralkap hi an paw a ṭam. Phaisa zong an nei ti lo. Kahdohnak an tuah poah an sung thluahmah. Cucaah atu khi zeiti awk thei lo, atu khuachung mi ah hi bantuk an cangvai mi si ti kha vun chim ka duh. Cun ka hi RFA zong nih a vun ṭialmi a si i RFA kha vun lanter ka duh ko na i copyright ah YouTube nih a ruat lai caah YouTube ah copyright kha an duh lo caah Facebook tu ah vun lanter kho ka zuam lai. Nizan ah khan nizan ah RFA nih a vun chim i si. Kawl ralkap nih an neimi MyTap timi company phone hi nikhat hnu nikhat a rawk thluahmah. PDF nih video zong an vun post, cun ca zong an ṭial. Cucaah nizan ah PDF nih an hrawhmi cu mah hi Shan siseh, nizan i a tuai khawh chung in vun chim ding zahan zong kha zan zong kha pasarih bak an hrawh. Cun a total in RFA nih total in an van tuah tikah September ni li in ni hra tiang ah hin Mytech company a hrawhmi hi PDF nih hin a tam ngai. Mah hi 49 bak zarkhat chung bak ah Mytet company hi bom in an puai ti kha thawng kan theih. Cucaah mah ka hin zeidah cang kan ti si ahcun nizan in Mytek company a thahmi ah hin Sagaing ram, Sagaing, Mandalay, Magway, Shan ram ah hin mah Mytek company hi a puahmi si ti kha thawng kan theih caah zeikhawm si ah u le nau hna mah ka hin keimah tu RFA ka ngai lai nan i tur ngai hlah mah lo cu copyright ca mu. ခင်းဆက်သွယ်ရေးတာဝါတိုင်ခွန်စီးပွားရေးလုပ်ငန်းတစ်ခုဖြစ်တဲ့မိုင်ထဲဆက်သွယ်ရေးတာဝါတိုင်ခုနှစ်ခုကိုမနေ့ညကစကိုင်းတိုင်းခင်ဦးမြို့နယ်ထဲမှာ Nizan ah Sagaing Taing Khin U myone timi ah khan mah Khin U ramkulh ah khan Sagaing Taing chung ah khan pasarih bak kha zahan bak khan September ni 17 ni 11 ah khan an puai ti kha thawng kan theih. Mah an puahnak kha RFA nih a vun chim i si i mah an puahnak kha zeidah cang rih kan ti si ahcun an puah khawh hnu ah khan mah Mytek company an puah khawh hnu ah khan ralkap nih khan zofelnak an van nei colh. Zofelnak an van neih colh hnu ah zeidah cang kan ti si ahcun zeihmanh an hmu lo. Asinain an kir lei ah khan pafa leikuan i rian a ṭuanmi kha inn lei an rak kil ah Kawl ralkap nih a tlaih hna ti kha thawng an theih. Kawl ralkap nih a tlaih hna i a thah hna maw, a hrem hna maw, hriamhma an pu maw ti kha khuami zong nih an thei ti lo. A thah hna maw ti kha an thei ti lo. Cucaah an kawl lengmang RFA zong nih ki a sungsan i a kawl i a hmu rih lo. Cucaah atu tiang zeihmanh thawngpang an thei lo ee, pafa kong ah ee ti kha RFA nih a van chim i si. Cucaah atu Mytek company Kawlralkap nih phaisa a lutnak popo hi atu hi PDF nih hrawhpiak ti bantuk amah Mytek company lawng si lo i MPT si zongah Telenor si zongah Mytek he aa tuai sualmi an tuaimi a tungtung khat ah an van tuai sualmi an tuaimi hna an hmuh popo ah khan an puah. Zeiruangah Kawl ralkap sinah phaisa lut hlah seh ti kha an duh an duh an duh caah PDF nih hi bantukin ṭang an lakmi si ti kha vun chim ka duh. A donghnak bia vun tan ka duh rihmi cu China. China hi zeidah cang an ti si ahcun China hi a pawi ngaimi thil pakhat a hung cangmi cu zeidah cang kan ti si ahcun mah tluk Kawl ralkap i phaisa hmu hlah seh ti i lungret kan tuah lio ah atu hi Tape hmoh timi duhlonak lanter thluahmah a si lio ah Rengkung Hlantai a si zongah a dang a dang a si zongah China company China i an zung rianṭuannak sehzung an ti leng mu sehzung kha mah kha bomb puak mehkhang a tam tuk. China kha Kawl ralkap le a ṭang ruangah hi bantuk tuahmi a si. Atu bak hi China nih a company kha Rangoon khua chungah a lau ve cang lo Kawl ralkap kha minung zakhat zakhat in company hi hmun hnih nei i zakhat zakhat duahmah in a hlan hna ti ka thawng an theih. Mah kha Kawl ralkap kha minung zakhat cio kha a hlan hna i company sehzung pakhat ah pakhat zakhat cio umter hna i thla khat ah ting 60 pek ding ah atu ha sentari a ve lo te hna ti kha thawng an theih. Cucaah thlaruk dang ah voi kha lengmang phaisa kan pek lai ti i China nih biakamnak a tuah ti kha thawng an theih. Hi bantuk ralhrang a um lio ah hin ralhrang lei company hngater i China cu a ngaingai ti a company aa bimnak ding ahcun mipi lei kha a ṭang awk si. Atu ralkap cu an tha tho ngai lai, phaisa kan nga lai an ti lai. Asinain a tang lei tu cu a nga lo a cung lei an nga ti lai. Cucaah China a tuahsernak hi a ṭha lo dakaw thla cam usih. Atu hi atu in 11 zarhpini nikhan ni nihnih ni cu UN Security Council a voi 70nak meeting tuah a si cang lai. Cozah NUG a cozah mah a thim lai maw ralhrang cozah mah a thim lai pahnih um cang. Cucaah thla cam usih. U le nau hna, cheukhat cu atu dede timi hi cheukhat nan thinphang maw? Phang hlah u. Zahan Pu Ṭhen Ni nih a chim cang. Dede cu a awk thluahmah cang. Kannih zong ready kan si ko. Kan hriamnam um lo bu tein nan hriamnam a tlamtling maw tiin CCM nih thong an hal i a chimmi cu kan hriamnam a tlam a tling lo. Phaisa cu um ko nain lamkalpi dah a har tuk. Asinain kan tlam a tling lo bu tein kan cawlcang ko. Pasal pe kan si lo maw? Ram le miphun ca ṭuanmi pe kan si lo maw ti kha Pu Ṭhen Ni nih a chim i cucaah nizan ah vanlawng kan ah zong phaisa tam taktak ting khaleng an thawh. Kei cu ka chim cang. Atu a cang hnu i phaisa kan thawmi hi khuaruah ngai ding si. Vaurawng nih an ra au na i a sau tuk cang. Nan thawh ding si. Atu cu a tlam ra tling selaw Vaurawng nih an ra au lio hmasa lio i kha ving ti i vanlawng kahnak kha ra caw u law tu hi phaisa ra thawh u law a tlamtling cang lai. Atu lam vialte cheu thum ah cheukhat an pe dih cang. A kalpi har tuk. Pu Ṭhen i zong nih ko phaisa um ko nai i a lam kalpi in a har tuk. A ti ve ko kha khua ruat ngai ding a si. Leitak pa el lei sorry si Minung pakhat pa nih a fapa a thi hnuah hlei a domh ti bantuk in kan tuah sual khawh hnuah kan kan tuah khawh hnuah thil a cang khawh hnuah hlei kan dom hi hi khuaruahhar ngai si. U le nau hna tuah hlah u kan timi hna si loin thaw u tuah u Cu ṭimpin sim hmuh timi hi kan ngei ahcun a ṭha lo a ṭha ko ti kha hika hmun in chim ta ka duh i atu zong hi CDF CNA caah thla kan campiak hna lai. Kum tling lo zong an thah thluahmah hna. Atu hi thongkhat le sawma leng ralhrang nih a tlai cang, a thah cang. Cucaah nizan i NCA min a thumi tlangcung mi hriamtlai phu nih phu hra nih meeting an tuah i nithum chung meeting an tuah i chathan zong an van chuah ve. Ralhrang nih a tlaimi na thong zong thong in chuah u. Ramkhel kong cu cabuai ah bia kan chim lai, cabuai lawnglawng ah bia kan chim lai an ti rih ko ho hi zei bantuk minung meral chial pawl an si. Hi bantuk tlangcung hriamtlai phu san a tlai lomi do a tla lomi tlangcung hriamtlai phu cu an umnak in an um lo ṭha deuh. Hi bantuk caan ah hin cabuai par ah biaceihnak kan nei le ramkhel kong cu an ti lengmang. Kawl ralkap nih kum zeizat ah a kan hlen cang ti kha thei bu in u le nau hna zeikhom siah hi bantuk tlangcung mi nih an ti bu i khin nan lung dong hlah seh, miphun ram ca a parte kan um ko ti kha hika hmun sawm kan duh hna. Kha a si ahcun kan thong hi chimnak hi hiban kan ngol rih lai i zeikhom siah kan thawngpang a ngeimi paohpaoh nih zeihmanh zeikhom siah like te kha subscribe nan tuah khawh nu in like te kha rak ka pek piak cia u. Cun like kan timi cu copy aa suaimi te kha na a kiang te kha um ko lai. Cun zeikhom siah ka thawngpang a ngeimi subscribe a tuah ciami paohpaoh nih ka cun zangfah te like te kha rak ka phil phil hlah u. Like te ka cu ka dong te i hmeh si ko i zeikhom siah mah like nih khan like a rel tuk kan caah hin thil ṭha tampi chuak. Cucaah kha like te kha ka van tar ko i a kudong te a sawhna te khan like te kha mak subscribe si a kudong a sawhna te khan ka chinchia piak u law khoika zon dah a kudong a sawh timi kha rak ka chimchia piak ma te kha nan kudong kha ka sawh piak ve u ti kha hika hmun in sawm kan duh hna i aw ma ti khan a kudong ka sawh i ma ka te ah khan nan kudong ka sawh piak ve u. Like te a biatak tein tuah hau caah unau hna nan thazaang peknak ka herh ko ti kha dongnak ah vun chim duh i ka chim sualmi ka rel sualmi um ahcun zangfah te a rual zia tur ka thiam mu law thaizing tu ah thawngpang fiang deuh tu kha kan i than than hna lai. Thawngpang timi cu atu ni a fiang lomi kha thaizing ah fianter khawh ti bantuk cun atu ni hi kan chim sualmi kha thaizing vun remter khawh, mipi sin ah zong ngaihthiamnak hal khawh ti zong kha kan rian si ca u le nau hna aho paoh nih kha hi bantuk ah hin thazaang rak ka pe cio u. Nan thazaang peknak thong thong khile zan hi deng ka phan cang subscribe tuami. Cucaah hi bantuk hi lengcung tlang a dawmi a ka dirkammi ka hnu le ka nu ka pa kan miphun hawi simi ka Laimi vialte nan um ko kan hna a ngam. Cucaah Pathian a ṭha, Pathian thawng in unau kan si rih. Cucaah ul ho paoh nan siah subscribe te thazaang rak ka pe cio u, like te zong kha rak ka tuah piak ve u ti kha a dongnak biak biaca kan duh hna. Nan dihlak in chun ṭha mang ṭha bye bye u thaizing kan i tong ṭhan te hna lai.